Bia kɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th mi dee ram mal kɛ nhiam. Ɛn mɛn banɛ kuɛn kä Nuer Online TV, ruac mi ca lat gua̱a̱th mɛ, ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ dit, kɛn kɔn wä rɛy ruac mɛ, di jiök ni wä ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ruac banɛ liŋ, ruac mi ca lat kɛ kui̱ ji̱ UNMISS, kiɛ nɛy ti kɔn tin la luäk ɛ naŋ kɛ rɛy wec kä South Sudan, la ji̱ humanitarian tëë kɛ ruac mi ci kɛn ɛ thiec kä Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, gua̱a̱th mi cikɛ wä kä muktabandan ɛn te Doctor Riek Machar Teny Dhurgon thi̱n. Kɛn kɔn wä rɛydɛ di jiök ni wä ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kä ku subscribe kä Nuer Online TV, bi kɛ wä bi tin diaal kɔn ba nööŋ kɛ ɛ Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup gua̱a̱th dan ɛn ca kɛ la̱th rɛy kɛ jɛ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ciɛ tha̱a̱ny inɛ ci kuäärɛ rɛwdɛ kä UN kiɛ ji̱ humanitarian tin te kä UNMISS cɛ jɛ lat ɛ ɣöö nɛ ɛ jɛn i̱ thiecnɛ kumɛ kɛ ɣöö dee kɛ thöl-bök, dee kɛn päl, ci kɛn ji̱ UNMISS kiɛ UN thɔrbiɛlikiɛn kiɛ naath diaal in kɔn in nööŋ kɛ kuän rɛy wec, tin ba luäŋ ni tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan, ci kɛn kɛ diaal thiec kɛ thöl-bök, ci kɛn thiec ɛmɔ ci kɛn ɛ ka̱n, kä cikɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, ci kɛn ɛ thiec ɛnɔ. Ban lɛr ɛmɛ ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Ɛn walɛ cäŋ 22 kä pay 4, ruɔ̱n 2024. Ban lɛr ɛmɛ ban jɛ cu liŋ a gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ban cu rɛydɛ. A ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th mɔ kä thɛnydɛ ca lat inɛnɛ. Ca lat inɔ ci Doctor Riek Machar Teny Dhurgon cikɛ jɛ kɛnɛ kuäärɛ rɛwdɛ mɛn kääp UN kiɛ UNMISS. Ca Doctor Riek Machar Teny jiök inɛ, ca jiök inɔ, UN kiɛ UNMISS thiec kɛn kumɛ South Sudan inɔ dee thöl-bök dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, ca thöl-bök ca jɛ dee thiec kɛn iti kɔn ti la ji̱ humanitarian kiɛ ji̱ UN tin kɔn inɔ kɛ luäk rɛy wec kä South Sudan. Ko nɛy tin kɔn luäk kɛn kɛ ji̱ wec ti la ji̱ wec South Sudan ca thöl-bök ɛmɔ ca jɛ dee lɛ la thiec kɛ, ca thiec ɛmɔ ca jɛ thop kä ca jɛ ka̱m Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Gua̱a̱th ɛmɛ ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ ciek mi cɔal kɛ Anita Kiki Gbeo. Anita Kiki jɛ ramdan ɛn la kuäärɛ rɛwdɛ kä UN kiɛ ji̱ humanitarian tin te rɛy wec kä South Sudan. A jɛn kuäärɛ rɛwdɛ kä UN kiɛ ji̱ humanitarian coordinator. Nɔmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Tëë kɛ ruac mi ca kulɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca kumɛ South Sudan ca jɛ thiec kɛ jɛ. Cɛ loc inɛ. Cɛ lat inɔ bi kumɛ South Sudan bɛ nyuur thi̱n. Bi nɛy diaal kɔn ti tekɛ lua̱ŋ kɛ kui̱ ruac ɛmɛ bikɛ nyuur thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee riɛk ɛmɛ dee jɛ la̱th lät kɛ jɛ. Cɛ lat inɔ dee thöl-bök bä dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, mi ci kumɛ South Sudan mi cɛ mat kiɛ cɛ rɔɔdɛ yɛn kɛɛl. Mɛn ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan kuan a la thiec kɛ jɛ kä ɣöö ca thöl-bök ca dee luny ɛ ji̱ UNMISS ci kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kuäärɛ rɛwdɛ. Ca lat in ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p dan la kuän la jɛnyɛ kɛ jɛ kiɛ kuak tin kɔn tin wan a luäk kɛ kɛ rɛy wec kä UNMISS kiɛ gua̱th dan ti rɔɔp ji̱ tëë thi̱n. Ɛ ɣöö thil ga̱ŋ mi gɔaa kiɛ thil security kä nɔmɔ riɛk kɛnɛ thöl-bök dan ɛn lɛ̈ɛ̈l ɛ thiec, wa tɔ̱tɔ̱ jakɛn thop ni kuaŋni kiɛ kuän kɛn iti kɔn cuc rɛy wec kä South Sudan jakɛ jɛ kä ɣöö jɛn ba jɛnyɛ. Ca ruac mɔ kulɛ thiec ɛn täämɛ ji̱ UNMISS kiɛ kuäärɛ rɛwdɛ ɛn ɣöö dee kumɛ South Sudan dee kɛn car kä ɣöö dee kɛn mɛ dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ, ca thöl-bök ca jɛ dee lɛ la thiec kɛ naath diaal tin kɔn tin nöŋ kɛ luäk rɛy wec kä South Sudan kɛ luäk kɛn wec South Sudan. Ɛ jɛn ruacɛ dan ca lat kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ci Doctor Riek Machar Teny Dhurgon cɛ jɛ lat kɛ jɛ ɛn ɣöö bi kumɛ South Sudan bɛ nyuur thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee nɛy tin kɔn ni luäk na rɛy wec kä South Sudan, cakɛ dee lɛ la thiec kɛ thöl-bök dan la thiec kɛ kumɛ South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn kulɛ mal a cup gua̱thni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Bia tekɛ mal, bye bye.